PNTL Munisípiu Baucau apela ba joven sira atu labele kria instabilidade. Komandante PNTL interinu Munisípiu Baucau apela ba Baucau oan hotu atu labele kria instabilidade, maibé tenke unidade hodi apoiu prosesu dezenvolvimentu ne'ebé governu hala'o iha munisípiu laran. Agradese ba Komandante Jerál ne'ebé mak nomeia hela ha'u atu sai komandante interinu PNTL Baucau. Segundu servisu ne'ebé mak la'o iha Baucau, komandante la mesak hela. Komandante servisu hamutuk ho komandante eskuadra, xefe seksaun sira ne'ebé mak iha laran hela, to'o OP sira ne'ebé mak iha hela, suku hotu-hotu. Segundu, komandante servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Baucau, liuliu PA Baucau, para atu nune'e bele asegura kualkér atividade iha Baucau, Komandu Polísia Baucau nafatin hela, para atu bele servisu hamutuk ho autoridade iha Baucau, nune'e bele garante seguransa iha Baucau. Seguransa ne'e ema hotu-hotu, la'ós polísia mesak ou Forsa Defeza mesak hela. Maibé entidade hotu-hotu, inan-aman Baucau oan sira, intelektuál, relijiozu, hotu-hotu ne'ebé iha Baucau, ita kaer liman hamutuk, ita bele kria estabilidade Baucau, tanba Baucau ne'e ita hotu ninian. La'ós ema ida mesak ninian. Maibé ita servisu hamutuk, ita kaer liman hamutuk, buat hotu bele la'o di'ak hela. Mezmu ke akontese buat ruma mós, ita tuur para atu nune'e bele la'o tuir nia dalan hela. Dalan ne'ebé mak tuir lei, la'o tuir dalan lei ninian. Dalan ne'ebé mak bele ko'alia iha kraik, atu bele negósiu buat ruma hela, ne'e ko'alia kraik hela. Maibé programa governu ninian, Komandu PNTL Munisípiu Baucau prontu atu asegura hela 100%, hodi nune'e bele atividade saida de'it mak iha Baucau, ami prontu hamutuk ho membru sira, komandante eskuadra, xefe seksaun sira hotu para atu bele asegura hela. Antes ne'e, João Sancho Pires, hanesan segundu komandante munisípiu Dili, maibé iha loron 18 fulan ne'e, João Sancho Pires hetan nomeasaun husi Komandu Jerál PNTL, hanesan komandante interinu PNTL Munisípiu Baucau, hodi substitui komandante sesante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe António Maria de Sá. Ekipa kobertura, GMN.